Ki Kunhun jongka Meghalaya Truckers Owner and Supplier Association menta kasngi ka khatsau tarik no pra kila kentu ka sarkar jilla bakan weng no ikibri ki bamla ban penmi ki shalan ban khayi doyong hadu kini kisngi u president jongka MTOSA ba balan thabru ula kentu ikibri ki balayo ki shalan doyong naga CIL kiba hadu mentahi kimpat penyayo ki shalan doyong hadu kini kisngi ulaburu ya kajingkeli na kadaw ayu bakimla ban penyayo ya ki chalan doyong jongka CIL ki baladap yo la saup nai lenter barhakaju ka poru ka basngau lengo ba balai ka Southwest Khasi Hills Borsora la shibnai lenter kilayo ban khayi yo doyong ka badai na kaju hi ka chalan doyong jongka CIL katba Khasi Hills barhajainte Hills kisngap jarjar ula kenturu iki sangut ki bakentup yu ba heading sutenga ubayo khatway spa metric ton uba ready sutenga ubayo khatnreu hajar saus pa prapo metric ton uba Dominic Marthong ubayo lai hajar sanspa shipo metric ton uba ke kharkongor ubayo lai hajar praspa sanpo metric ton bad uba taipor wardhar ubayo arpo pra hajar khandaispa metric ton kibalayo eka auction shalan CIL basngobha bakinsei banpenya yono iki chalan kejongki uloong bakane ka jingpen slam jongki banpenya yo iki chalan kalabu iki nong penya trok doyong haka umdum namar bakimyo lat ban im jakpo naga kamai doyong habaro ka wei ka jilla ula kentu ya ka sarkar balada kini ki sangut kimla bansai ki chalan ki jongki ki baladap siu ya ka royalty na kaliang ka sarkar ka de ban pendu no ikitu ki kerteng ki bayo ban re auction no dakumwei khnang baga kam khayi doyong jongki ha Meghalaya kan omkta ula kenno ru bakadaw bakim sei ki chalan kala banlong banamar kitei ki sangut ki kwa ban penyayo ka chalan ka jongki ha ka dor ka balong silak tam kawei katba ka dor jong ka chalan katkum balabu da ka sarkar kalong 1,000 tengka shiton por mucho a komputer magani ga rol gadang mai ke dia dang ini dang ne usna ngilap gani por mucho a komputer gani ka fain long gadang thamai gani ga rol askawi ka poin itu aban Pau ba kabaya day bat kini kesalan ikin tu kini kisanut kibayo ikan ni kesalan kan kesiayan bikin su ban sei no ban penmi no sayo nang ba ginyo ban le transport no idoyo marka tumbalong mata kabaya day bat kini kesalan bodai nang te na po sop kas bayo ikan ni kesalan kala ayat kecip na tam mata ndai ba hangi padang ne po jantia bat la lai sau punai menta ka kormen kala declare bakin seina mat ka realty ru kala depsu tip na kai ka daw kimla ban sei nei kimla ban penyai don way wala sei ci arspa tli dek salan ndai hadu menta kelempat penyai kita kelempat stand ya pat start ya ga transportation nakaliang jongi nakasang Meghalaya Truck Owner and Supplier ikintu ke sarkar ladak kini ki try salan kimla banla ye sewa konsel no IT no sawai warla de ki bat kini kemut kakam bajam jong ipat kasakut kimla banla ye magi bat kini ki nong yo kata salan sio bagi kwa bandi ye salan hadu si lak arfu koi tala galong kata kadut sebut ndon bola bantit kata salan tala galong silak arfu koi atau persawat cintip na menteri kat no government rate tu salan ya government rate ngimla ban betai nama malum malangai asliu ka rate jam ka salan udah yang ulong arspa arajar raspa ston ka salan galong sejar ston gitu sejar ston galong sawajar bat mau bat ka salan ston kata agam karkom di action jong ga CIL ya kita try salat kamu tu bolong mata kini balai kimla ban sei kata kan tan galiang jongi giman dur government ba
idai ban le idai ban sim begini sei gini jalan ban penyait no ke transportasi nang ban yo kam no jam tang kita hai Atu bisim ba kani ka cing bapnya i chalan do menta ka cibon be sei maran ni ka chalan kadi ka daw ba ba perkiu ni ka dor chalan ko ye yo le sei kedai kata nama ki kwa ban ya dir kata kedor barem nama kimla bandi nak ta kedau kila ban stop kila ban delay ka ban sei ki jalan de